Ande. Tan baru. Baca ceritanya mangkok main pagui saja tan baru. Ceritanya teko matiko. Oh, aden kan baru seminggu sudah balik baru. Kan akan sama jale deh, Wak. Alah, saluang saya menyampaikan tuh. Biasanya siang hari Siroi di rumah surang sajonya matiko. Iya. Anan paden pagi-pagi sudah dapat kopi Siroi lah pai. Amer tuo dem pai mangale. Iya. Asanjo baru pulang. Amin tuo lebih mengalir hari itu. Alah, tidak menyimbang cak mah. Aden saja pagi-pagi baru pai. 50 ada yang tahu. Bukan hendak menyimak tan baru. Konsentrasinya tuh lah hilang. Inyo lah tabi ke jamban. Jadilah Sarawaknya lah basah. Ande muncak. Tadi dan suruh ke jamban hendak padangakan. Alu Nabi cerita lah ya, lah masa Sarawak muncak. Tadi kan saja lah cerita tu Tamaro. Tunggu sebentar Tiko. Apa kalian Meko? Ndak ada nama masak minuman je makan nama gaya dah. Kalau kamu numpang mata dua saja akan dalam los tu lah pai pula. Alumpunya tu Tambaro. Dia asyik mendengar cerita. Cerita dong. Nah minuman je makanan taruh ikan. Oh. Kalau kamu mendengar cerita saja, buok Siroi Beko atau uncang den. Minta lah minum Boleh tetan dua je deh. Agak pakai dek. Banyak jamban ni bana le. Ayo suruh kau itu uncak. Kalau banyak nambah lanjut, kamu tambah lama cerita dia. Layani cepet Roy. Kok indak talok surang imbau seberek. Apa? Kan ditarikan juga cerita. Nak ditarikan dipanggang orang lah peta baru Beko. Orang lebih balajo. Ande. Mambale dandam muncak namanya tu ya. Adi, dan taruikan malah. Jadi dan waktu pulang siang tu tiba di rumah dan cigo Ya. Siroi ndak ador. Kironya dalam rumah ada orang pedusi sedang sembayang. Karena biasanya Siroi surang saja di rumah, tentulah pastinya nan sembayang tu nya. Kalau ndak ada orang lain doh, tentu iyo. Biasanya ndak mentiko. Jadi dan tanangok bajalan dan lambe-lambe. Dan tagak di belakangnya. Muka sui dan nak membuat kejutan kau untuk Siroi. Kalau bahasa internetnya superes namanya. Iya. Jadi balik Tambaro. Sudah saja nyo assalamualaikum dan pagui sekali. Ainyo tekajui langsung merentah. Si kukidanya masuk ke rusuk dan tangan suoknya belacak di duang dan. Aden terjongkang Siroi tepat cik di belakang dan. Rupanya ndak Siroi dan tepat pagui mintu radio. Masya Allah. Jadi bahasa jo kecik itu Tambaro. Kaba pulo le keceknya le. Tepat so galak bagumam sajonya. Kaberang tentu tidak kemungkin dah. Minantu baru mah. Ambo malah nang ketakutan jadinya menan. Apa kau takut Tambaro? Bagai ndak menan pulo. Jago kungfu mintu tu kira. Tepat dak selembor yo. Kok dicabutnya teliaki akan mengambo le. Takuinyo indak bara tu do damenan. Amalunya nalah biar. Alah tu Roy. Tersasak ke jamban dan dinyo kah? Tunggu dulu mentiko. Aduh, pulo yang lebih sero le. Apa pula lah itu Tambaro? Awak tu kejadian tu akan Siroi ndak tahu tu doh. Hainyo tiba pas ada yang jongkang sajonya. Malamnya baru dan ceritakan kainyo tunggiang ni Siroi dek galak. Sampai tabi ke jamban pulonya di Sarawak. Iya ndak Roy? Sedangkan amak saja sampai kini legalak surang juonyo kalau takkan kisah tu. Ande Tambaro. Kalau saja adik masih pakai Tambaro, perintah agama boleh dijalankan. Anda kata jadi kisah serupa itu tu Tambaro. Mangkok betul menan. Awakku kesadonya kan tahu. Baik menurut adik maupun menurut ajaran agama. Kalau kemasuk rumah tu kan ada aturannya Tambaro. Tambaro indak main celonong boy saja. Akan malu jadinya ndak. Iyo pula ya. Oh, jadi tak masuk orang ndak beradat ndak beragama mau jadinya tu menan. Bukan. Kalau Tambaro beradat dan tahu agama. Diambonya lewana. Cuman kebetulan adik itu ndak berpakai nan ajaran agama ndak baturui. Sama saja tu nya. Apa pula kau bahas?
Kalau lah Sultan baru mengecek serupa itu ya apa yo lah. Pop bawa pulau nak naik. Sudah. Sudahlah dulu. Lain kali pula lah kita bicarakan masalah itu. Kini kok nyanyi Sultan baru cek lagi dulu banyak. Ndak ada mainan. Tapi berdua je Siroi jadi. Itu andaknya Tambaro. Bola Siro itu. Roy. Oh, Roy. Kama apulonyo kok. Itu hanya sedang mota. Onde. Sakit gigi dendek kau, Roy. Roy. Oh, Roy. Kama apulonyo kok. Alamak, sakit gigi dendek kau, Roy. Aduh iroi, aduh saki sabana saki. Dak talok do manahan saki coiko. Mandanyu idanyu saki inyo ka jantuang hati. Laman bangka sampai ka kalang bangkanyo. Oi udah datang baru. Aku panau udah yon antara so. Cubolah udah katokan. Kuliah iroi cubo carikan ubenyo. Aduh iroi, aduh saki sabana saki. Dak talok do manahan saki coiko. Mandanyu idanyu saki inyo ka jantuang hati. Lama bangka sampai ka kalang bangkanyo. Aduh juwo. Apa nan sakit kecek iroi? Sakit gigi udah, Roy. Sakit gigi. Hahaha. Ganji pulo sakit gigi udah tan baru. Sakit gigi sakitnya ka jantuang hati. Sakit gigi tapi ka kalang bangkanyo. Oi iroi, janco itu udah sakit mangabagalakan pulo. Cubolah iroi rasokan. Sakit gigi, cubo rasokan sakitnya. Hahaha. Alah udah ini iroi alala tahu. Sakit udah sakit gigi dek timburu. Karena iroi disapo anak bujang tu. Kok Roy tahu saja sih dong, Roy? Kan iyo ndak. Iya, Roy. Makonyo ajan nak kalamak diawak saja. Awak menggaduh anak gadi orang ba? Indah lah dah, Roy. Udah indah kamu ngadu produksi lah dah. Sorry udah ya, Roy. Hahaha. Ganji pulo sakit gigi udah tan baru. Sakit gigi sakitnya ka jantuang hati. Sakit gigi tapi ka kalang bangkanyo. Oi iroi, janco itu udah sakit mangabagalakan pulo. Cubolah iroi rasokan. Sakit gigi, cubo rasokan sakitnya. Hahaha. Alah udah ini iroi alala tahu. Sakit udah sakit gigi dek timburu. Karena iroi disapo anak bujang tu.
kok Roy tahu saja sih dong Roy. Kan iyo ndak? Iya Roy. Makonyo ajan nak kalamak dia awak saja. Awak menggaduh anak gadi orang ba? Indah lah dah Roy. Udah nak kamu ngadu polisi lah dah. Sorry udah ya Roy.